Tanba sá mak julga agama ne'e la hetan termu de identidade rezidénsia? Tanba sá mak tenke lori kedas nia ba prizaun preventiva? Oinsá sira na'in-sia seluk? Tanba ida-ne'e mak hamosu. Ok, so bondia, boa tarde, boa noite ba maluk timoroan tomak, hanesan baibain ha'u-nia joven maluk sira hotu iha rai-laran no mós rai-liur, fila hikas fila fali mai iha estúdiu GPF Podcast. So, ohin hanesan baibain kolega sira, ita sempre iha bainaka iha ne'e. Ita-nia bainaka ohin loron mak ita-nia jerasaun ativista direitus umanus ida ne'ebé mós ohin loron forte tebetebes iha ita-nia ambiente luta direitus umanus nian, mas ohin loron ita hakarak atu dada lia ho maun Inocêncio ne'ebé iha ona ita-nia fatin kona-ba kazu ne'ebé virál tebetebes agora, liga ho droga ne'ebé daudaun ne'e ita-nia suspeitu na'in-sia, ne'ebé daudaun ne'e sai hanesan diskusaun boot iha ita-nia sosiedade. Entaun, maun Ino, di'ak ka lae? Ha'u sempre di'ak. Di'ak, obrigadu barak ba mai. Obrigadu barak mós ba konvite mai iha fatin ida-ne'e. Kontente haree kriatividade ita-boot nian hodi kontribui ba hanoin di'ak sira liuliu ba Estadu. Ok. So, hanesan ohin ha'u hateten katak ita-nia problema ne'ebé sériu tebetebes agora iha ita-nia rain maka movimentu droga iha ita-nia joven sira-nia leet. Ita haree situasaun ida-ne'e ne'e, mais ou menus, maun Ino ninia, hanesan joven, hanesan jerasaun kontinuadór, hanesan luta-na'in ba asuntu direitus umanus ninian. Oinsá ita-nia observasaun kona-ba droga ne'ebé mak daudaun ne'e sai hanesan diskusaun boot iha ita-nia komunidade? Antes de hahú, hahú uluk ho estudus balu husi kolega sira Asosiasaun HAK, ne'ebé iha 2014 halo servisu hamutuk ho kolega sira husi Timor Osidentál. Halo peskiza balu hodi haree kona-ba posibilidade boot krime organizadu sira liga ho movimentu droga. Ne'ebé halo atividades ne'e fó publikasaun katak Timor-Leste sei iha posibilidade tanba sá, primeiru, ita-nia liñas fronteira sira, no mós ita iha frajilidade iha setór seguransa, ne'ebé ke bele loke dalan ba movimentu ka krime organizadu sira bele tama ita-nia rain fasil. Fasil. No ita-nia joven sira bele monu lalais iha situasaun ida-ne'e. Ya. So, tentasaun ne'e barak, ya? Tentasaun barak tebetebes, tanba primeiru, kestaun mak ne'e, ema bele matenek, mas ema la konfia ema ninia an rasik, ne'e mós bele lori nia ba perigu. Aleinde, iha situasaun ne'e, ema hanoin katak joven sira ne'ebé la hetan eskola, la hetan edukasaun ne'e, mak dala ruma bele monu lalais iha situasaun sira-ne'e. Ne'e karik ba krime ida normál, mas iha krime iha forma krime organizadu ne'e liga ho kapasidade. Ya. Kapasidade ne'e ita bele husi kapasidade matenek, intelektuál, aleinde mós kapasidade finanseira. Ya. Tanba ne'e ita ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ya, so, droga ne'e, hanesan kolega sira karik, hanesan informasaun ba kolega joven sira. Droga ne'e krime organizadu ida ne'ebé maka ninia implikasaun ne'e boot ba jerasaun barak, ya, ninia laran. Sin. Ita haree katak kestaun droga ne'e primeiru maka afeta ba ninia saúde no psiko. Depois bele estraga mós ambiente. Tanba ita hatene katak futuru rai ida-ne'e, ne'e iha joven sira. Loos, loos. Joven sira ne'e maka hanesan vertebrata, ka tulang punggung ba nasaun ida-ne'e. Se ita-nia Estadu la asegura, la proteje ita-nia joven sira, ne'e sei lori perigu ba ita-nia degradasaun morál iha ita-nia sosiedade, bele lori perigu ba ita-nia futuru, ita lakon ita-nia joven potensiál sira, liuliu hanesan ita joven na'in-sia agora, ne'ebé ho kapasidade koñesimentu di'ak, moris iha komunidade ida ne'ebé mak sivilizadu, mas enfin, tama iha risku ida ne'ebé maka ita hotu la admira katak sira komete. So, ita haree, iha ita-nia kazu droga ne'e la'ós foin akontese, ne'e? Iha istória, se ita haree fila fali iha istória, iha kazu anteriór sira, hahú 2011 mai 2015, se iha dadus ne'e ne'e kuaze 40 pessoas ida ne'ebé maka konsege rejistu kazu hanesan uza droga iha Timor. Depois ita mós iha lei droga nian, ne'e? Ha'u, maun Ino esplika di'ak liu. Ya, número 2/2017, ya, ya, ko'alia kona-ba bandu, ba aktu sira ne'ebé kontrabandu, liuliu ho droga, krime droga. Ita haree tanba sá maka ohin loron ita-nia rain la'ós de'it manán-sia ne'e. Maksudnya ita-boot temi, até ke ita-nia autoridade seguransa sira halo kapturasaun, por ezemplu, iha Polísia Unidade Marítima, kaer matéria-prima kontentór sia. Klaru. Agora nia paradeiru ne'e ne'ebé, perguntas. Lisensa sira hatama mai ne'e halo oinsá? Tanba sá maka kontentór sia ne'e buat ida la'ós uitoan. Ya, no momentu ne'e iha 2016 ida. 16, buat kotuk hanesan ne'e. Ya, ya. Depois, depois to'o agora nia andamentu prosesu ita la hatene. Depois, la kleur tan mai fali, iha Pajero ida ne'ebé ita-nia forsas intelijénsia sira, ka PNC, kaptura iha uitoan Aitarak laran ho 200 kilogram, 250 kilogramas. To'o agora, nia prosesu la hatene kontinua. Tanba. Será que ida-ne'e mak mosu iha be, Sin, tanba ita-nia asaun sira ne'ebé mak la dún forte, ikus mai maka ita-nia joven sira tama iha situasaun sira-ne'e. Tuir loos, buat sira-ne'e tenke iha desizaun ida forte, liuliu ita-nia autoridade judisiária sira. Ita-nia prinsípiu mak ne'e, se iha perspetiva direitus umanus ne'e, ita mós lakohi lori ema ruma sein justifika ninia sala. Ita tenke haree ba prova ne'ebé maka loloos. Maibé wainhira ita-nia autoridades polisiais sira depois lori, kaptura no ho mandadu ida ne'ebé mak ita hatene katak asaun kriminál ka asaun sira hotu-hotu ne'e na'in mak Ministériu Públiku. Sin. Agora, maibé momentu buat sira ne'ebé maka ita-nia autoridades polisiais kaer, depois prende no lori suspeitu ba halo aprezentasaun. Mas iha desizaun tribunál ne'e mak dala ruma ladún forte, haree didi'ak tanba haree hanesan natureza krime tráfiku ne'e hanesan krime baibain. Mas tanba ita haree didi'ak, ninia krime ne'e estraordináriu. Klaru. Entaun ninia tratamentu ne'e tenke estraordináriu, kompara ho krime seluk hanesan asidente ruma, i kazu neglijénsia ka, ou kazu tuda malu, ne'e, ita bele halo medida koasaun ida ho tuir ida-ne'e. Mas ida iha situasaun ida fó perigu, ne'e la'ós de'it ba sira na'in-sia. Ita-nia preokupa mak ne'e. Se ita la halo asaun ida didi'ak, ne'e sei loke ita dala. Ita-boot sira observa iha sosiál media ne'e, ema, oh, ema nia komentáriu ne'e, komentáriu ne'e komesa sujeita de'it, ita uza de'it, ita kuda hakiak. Loos, loos. Ne'e mensajen ida ne'ebé se karik ema hanoin katak ne'e halimar, mas ba ita tenke haree sériu. Ya, ha'u mós ohin haree komentáriu balu ne'ebé dehan se sira na'in-sia maka aplika de'it tuir, ne'e signifika fó dalan mós ba joven sira seluk, depois sira uza, depois hotu sira hetan aplikasaun be tuir iha uma, depois de ida-ne'e sira bele baibain ona. Depois to'o ikus mai ita-nia autoridade judisiária sira dehan tan sira vítima. Ida-ne'e mós oinsá maun nia hanoin kona-ba ida-ne'e? Sin. Vítima duni ka, sira suspeitu ka, sira oinsá? Agora ha'u hakarak haree husi perspetiva ida-ne'e. Ita kompara hanesan ohin mana hatete ona, katak ita 40 e tal resin desde ke kazu droga rejistu iha tribunál. Ita haree kazu konkreta, sira na'in-sia, ita ko'alia kona-ba prinsípiu igualdade no universalidade. Iha kestaun ida-ne'e, ita-nia matebian artista famozu mós, kolega Juga Gama. Juga Gama, sin. Ho kolega Afuku. Ne'ebé ke hetan kapturasaun tanba kazu ida hanesan mós. Sira hanesan konsumidór. Yep. Mas tanba sá maka juís la kondena sira ho prizaun preventiva? Entaun ita hakarak hetan ne'e. Tanba sá maka sira na'in-sia ne'e hanesan mós konsume de'it, depois aplika medida koasaun tuir, depois sira deklara tan katak sira vítima. Sira vítima tan. Oinsá ho Juga Gama? Entaun ida-ne'e hamosu perspetiva ohin ita-nia sosiedade. Tanba ita-nia sosiedade pluralizmu, sosiedade demokrátiku, ema interpreta atu kestiona juís ninia desizaun sira. Desizaun, ya. Oke, ita respeita ba desizaun tribunál nian. Mas la signifika absolutamente ita simu. Ita bele haree rai sira boboot, ita fó liga ho nasaun sira viziñu Indonézia. Ema nia sistema judisiáriu no seguransa forte. Mas se situasaun ne'e ita liga ho kazu jenerál ida ne'ebé virál tebetebes, Ferdi Sambo. Halo senáriu ohin atu halakon faktus, hanesan halakon CCTV, halo fali senáriu ida dehan nia feen hetan asédiu seksuál no tentativa violasaun seksuál. De faktu, la hanesan nune'e. Mate ba hakoi tiha, depois ke'e fali. Hodi halo autópsia, repete fali. Ne'e hatudu katak ema nia rai ne'e sistemátika ne'e, sistemátika. Agora, instituisaun ida-ne'e ita hakarak haree liga ho ita-nia realidade agora. Ita-nia sosiedade ki'ikoan, ema sira sai juís, prokuradór jerál. Ba ha'u la kestiona kona-ba defensór sira, ka advogadu sira. Memang sira tenke halo defeza duni ba sira-nia, sira-nia papél, sira-nia status, sira-nia servisu, atu saida de'it sira oinsá mak atu hamenus ka hasai ne'e papél advogadu ne'e. Agora, iha kestaun ida-ne'e mak ita hakarak haree prokuradór titulár ba kazu, no mós juís nia interpretasaun ba akuzasaun ka, nia desizaun sira, deskulpa, nia desizaun sira liga ho faktus. Faktus ne'ebé mak iha ho alegasaun ne'ebé mak Ministériu Públiku halo ba ita-nia sidadaun na'in-sia ne'ebé mak oras ne'e deskonfia hanesan prátika aktu ilísitu de droga ne'e. Tuir loos ida-ne'e mak ita haree, se ita ko'alia kona-ba prinsípiu igualdade, i horikalan ita hotu asiste eis-jenerál, tenente-jenerál Lere Anan Timur, saida mak nia komentáriu. Ita haree mós Ministériu Justisa ninia statement sira, ita haree mós Ministériu, Vise-Ministru Interiór, no mós Komandante da Polísia. Saida mak sira-nia espresaun. Ne'e mensajen ida, sira respeita prinsípiu ida, desizaun tribunál, maibé la taka dalan ba ita bele kestiona ninia desizaun ne'e loos ka lae. Respeitu ba prinsípiu igualdade ka lae. Ya. Tanba ne'e mak, tanba sá mak Juga Gama ne'e la hetan termu de identidade de rezidénsia. Tanba sá mak tenke lori kedas nia ba prizaun preventiva. Oinsá sira na'in-sia seluk. Tanba ida-ne'e mak hamosu, Tuir maun hanoin, será que matebian Juga Gama ne'e tanba hanesan iha informasaun ne'e ita haree katak ema timoroan, sidadaun baibain ida mai ho kondisaun família mós ida baibain, la'ós ema líder nasionál ninia oan, ninia família, ka membru família, entaun mak ne'e iha tratamentu ne'e diskusaun públiku, barak halo diskusaun hanesan. Ne'e tanba mai husi desizaun juís nian. Oke. Ora, ita haree ba filózofu be juís tribunál nian ne'e mak feto ida taka matan no kaer dasi. Klaru. Ne'e signifika nia desizaun hotu-hotu ne'e la haree ba ó-nia feto ka mane ka ó-nia prezidente nia oan ka eis-lideransa nasionál ida nia oan ka. Ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin, perante de lei. Agora, iha situasaun ida-ne'e, mosu duni i prova duni katak públiku mak halo justifikasaun ida-ne'e, tuir sira-nia paradigma, tuir sira-nia haree katak iha loos duni iha diskriminasaun nia prosesu. Prinsípiu igualdade ema hotu-hotu iha lei nia oin ne'e la hanesan tanba Juga Gama ema povu baibain nia oan. Ne'e mak mate iha prizaun. Husik de'it, to'o ikus mai nia tenke mate, moras iha prizaun, mai ospitál depois nia mate, antes loron ruma nia atu livre, teke-teke nia mate tanba ho Covid. Maibé sira na'in-sia tanba ema komesa halo ona komentáriu oioin. Maibé ha'u lakohi haree ida-ne'e hanesan parte ida tanba ligasaun familiár, maibé ha'u hakarak hadi'a ita-nia sistema judisiáriu. I sistema judisiáriu ita hotu-hotu ita devér morál. La signifika sira ne'ebé mak simu títulu juís, prokuradór ne'e nian mesak de'it ba órgaun judisiáriu. Judisiáriu ne'e vale ba ema timoroan hotu-hotu. Klaru. Ema timoroan hotu-hotu iha devér morál atu hatete ba desizaun hotu-hotu. Tanba desizaun juís nian ne'e la'ós Maromak. Tanba ne'e mak la iha perfeitamente desizaun juís nian ne'e loos. Bele mós por human error, ne'e bele halo desizaun sala ba iha akuzasaun sira. Tanba ne'e mak iha prinsípiu igualdade ba kestaun, ba isu ida-ne'e ita kestiona, i loos duni, se iha diskriminasaun, lei ne'e ba ema ki'ik de'it, boot sira hetan eskapa husi desizaun tribunál aplika tuir ne'e, ita bele amostra. Ne'ebé amostra, tanba ne'e mak hanesan baibain ha'u antes loron hira iha média sira hatete. Desizaun juís nian mak justifika. La'ós povu mak hatete ida-ne'e. Justifika diskriminasaun. Justifika diskriminasaun ne'e rasik. Ou justifika lei ninia lakunas. Oke, entre lakunas. Agora ita mai haree lakunas. Ora, ha'u hakarak hahú. Tanba sá mak kapítulu 2 husi artigu Kódigu Prosesu Penál, ne'e sá mak la aplika artigu 7 ho artigu 8 ba ema sira na'in-sia. Tanba sá mak tenke lori fali artigu 11 ka 12 tesik, 12, mak hodi kondena. Iha ne'e. Tanba Juga Gama ho sira na'in-sia ne'e, ne'e diferensa ne'e. Diferensa saida? Será que sira konsumu hotu buat ne'e? Tanba sá mak ida fali uza fali artigu ida seluk. Povu baibain nia oan uza fali artigu 7, artigu 8 hodi halo ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak prinsípiu igualdade ne'e. Ema hotu-hotu iha lei nia oin hanesan ne'e. La akontese. Tanba ne'e la'ós ita mak justifika. Desizaun juís ne'e maka halo lamentasaun públika. La'ós ema ki'ik. Ema ne'ebé mak la hatene lei, ema ne'ebé mak la hatene hakerek mós, sira-nia kakutak ne'e joga. Labele hatete katak ema sira be mak servisu iha área, sai kursu direitu de'it mak domina iha área judisiál ka lei sira-ne'e. Ema sira la eskola mós matenek mós. Yep. Tanba mundu ohin loron ne'e la'ós mundu ida taka an, mundu dijitalizasaun. Ema bele estuda mesak-mesak hodi interpreta ba hala'o ba lala'ok sosiál sira, yep, iha ita-nia rain. Ya. So, ita fila fali se ita haree kazu Matebian julga Gama ninian, ita bele liuhusi desizaun juís nian, tribunál nian, ita bele haree katak loos duni ne'e diskriminasaun ida ne'ebé mak forte no la konsege respeitu ba igualdade, aplikasaun justisa iha ita-nia rai. No ita haree suspeitu na'in sia ne'ebé agora daudaun mós ita haree katak ninia network ne'e, ninia ligasaun, ita haree duni, ita nota duni katak prátika envolvimentu droga ne'e iha Timor, iha Dili laran ne'e kuaze iha ligasaun ba mai. Tanba ita haree iha notísia ne'e, kuaze iha dia 11, dia 12 ba leten ne'e, ita-nia PCIC no mós ita-nia polísia intelijénsia sira halo buska ba iha fatin ne'ebé diferente, no hetan kedas ninia, hetan kedas suspeitu sira-ne'e uza no mós ai-moruk ka droga sira-ne'e iha duni sira-nia fatin. Sin. Ita haree katak ne'e rede. Sindikatu sira-ne'e iha, tanba ne'e maka polísia dezenvolve, ita-nia autoridade seguransa, liuliu intelijénsia no polísia investigasaun kriminál ka polísia sientífika kriminál ne'e identifika hodi dezenvolve tátika operasionál sira oinsá atu, estratéjia oinsá, hodi oinsá atu kaer ka buska atu apreensaun ba matéria sira inklui arguidu. I aprova duni, ita haree la segredu, sai iha ekraun TVTL, hatudu momoos sira prátika. Prátika duni aktu ilísitu ne'e ho sasán sira. Agora pergunta mak ne'e. Sasán sira-ne'e lori hotu ba tribunál ka lae? Hato'o hotu ba Ministériu Públiku hodi aprezenta ka lae? Se lori hotu ba iha ne'ebá, juís haree konsidera objetu sira-ne'e nu'udar matéria ida para hodi bele kondena ne'e ka lae? Tanba sá maka juís ne'e la haree ba objetu sira, la haree ba matéria sira ne'ebé maka ita-nia prokuradór aprezenta, mas deside de'it ho tuir. Tuir. Tanba sá mak ita preokupa tuir ne'e la adekuadu, tanba iha buat lubuk ida. Uluk ita-nia eis-ministra das Finansas aplika tiha tuir, halai tiha ba liur, sé mak bá kaer? Buka la hetan. To'o agora sé mak bá kaer? Ita-nia embaixadora iha Portugal dehan bá buka, mas la hetan. Etu ke ema ne'e hela Portugal. Paulo Fonfon, kazu Fonfon. Pasaporte sita hotu, ema ne'e uza ró halai husi Betano tama Austrália. Sé mak bá kaer? Agora, ita seidauk iha akordu estradisaun. Ne'e signifika iha poténsia atu suspeitu na'in sia bele halai. Bele halai. Tanba sira iha osan. Sira iha osan. Sira iha osan. Faktu hatudu iha prende sira ne'e la'ós sidadaun baibain ne'ebé mak sira uza ema iha osan. Yep. Sira ema iha osan. Iha posibilidade sira bele halai. Sá tan sira-nia pasaporte la sita. Sira bele halai kualkér ora. Ita-nia instituisaun seguransa ida be hanesan ne'e, ema bele halai husi tasi, husi lalehan, ema bele halai husi fronteira. Ita labele kaer. Se halai tiha ba liur, hanesan. Ida-ne'e mak problema. Agora, ita haree tan seluk ita-nia kazál na'in-rua, kazál timoroan balu Pité, ne'ebé ema kaer iha fronteira. Sira-ne'e mak vítima. Nossa. Sira la hatene dehan lori printer mak bá iha ne'ebá. Iha oras servisu ninia patraun haruka nia lori sasán ne'e bá iha ne'ebá. Ikus kaer, terbukti bahwa ó duni mak na'in ba ida-ne'e, ó labele halo nega. Sira ohin loron hetan detensaun. Nossa. Halo prizaun iha Atambua ne'ebá. Agora ita-nian fali lae. Buat ida ne'ebé konsume tiha materialmente. Konsientemente uza osan sosa, ita dehan sira-ne'e vítima. Sira vítima. Vítima ne'e a não ser nia la hatene hemu, mas obriga nia hemu, nia fuma, ka nia minoridade. Mas nia hasai, nia ho konsente, nia osan rasik nia hatene katak buat ne'e kontrabandu, mas nia hakarak uza. Ida-ne'e ita dehan nia vítima hanesan. Ida-ne'e maka sai hanesan problema, pontu de interrogasaun ba iha ita-nia rain. Ita ajuda atu ema atu respeita nafatin ba tribunál, maibé tribunál mós tenke halo desizaun ida ho loloos. Oke, di'ak. Oke, so ita haree fila fali ba iha kazu foin ohin maun temi ne'e, kapturasaun Pajero, depois iha 250 grama droga mak iha laran. Mais ou menus, dala ruma ha'u bele deskonfia hanesan se ida-ne'e maka momentu ne'e ita la iha, la hatene agora ninia ezisténsia hanesan ne'ebé, nia paradeiru iha ne'ebé, tanba ita la iha fila fali be update informasaun. Se ha'u deskonfia se agora ida-ne'e mak sirkula hela iha Dili laran, iha Timor laran, ne'e dala ruma ita-nia joven barak agora daudaun ne'e la'ós na'in-sia ne'e de'it, mas parese ke konsumu barak iha ita-nia sosiedade. Ya, com certeza, ida 250 gramas ne'e, ita-nia autoridades polisiais segura, bá ona iha Ministériu Públiku, ne'e nu'udar objetu. Tanba kada sasán ne'ebé mak hetan prende husi ita-nia autoridades polisiais, ne'e tenke hato'o kedas ba junta ho evidénsia sira ba informasaun tomak ba ita-nia Ministériu Públiku, hodi kaer hela ba tempu ruma, hodi bele halo akuzasaun. Maibé iha forma ida-ne'e, bele iha tan atividade seluk. Tanba ita haree iha semana antes de na'in-sia ne'e hetan kapturasaun, iha fulan kotuk liubá, ita-nia sidadaun ida bá simu pasta ida haruka husi rai Inglaterra mai. Nia la hatene saida mak iha laran. Simu iha ne'ebé, aeroportu? Simu aeroportu, no polísia halo kapturasaun kedas ba señores ne'e. Agora ita la hatene oras ne'e nia iha prizaun preventiva ka. Pasta ne'e saida mak iha laran? Pasta ne'e deskonfia ai-moruk. Droga? Droga. Entaun to'o agora ita la hatene señór ne'e para iha ne'ebé, no nia evidénsia sira agora iha sira-nia liman. Kontinuasaun to'o iha ne'ebé. Agora, la kleur de'it, maka sira na'in-sia ne'e ita rona fali, no ita-nia PCIC kaptura. Além de mai, antes to'o mai iha señór ne'e, iha tinan ida ba kotuk, ita-nia maluk ida mós hetan sasán haruka husi rai Nigéria mai, depois bá foti iha aeroportu, depois hetan kapturasaun. Ne'e hatama liuhusi pesa kareta nian. Entaun iha forma, tanba sá mak droga ne'e ita konsidera nu'udar krime organizadu, tanba sira nivel koñesimentu no inovativu. Sira transforma, iha modus operandi ne'e oioin. Bele mai husi xokolate, bele mai husi forma saida de'it. Mai husi kápsula, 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 mai nia hanesan vitamina, ita la hatene, no ita simu ida-ne'e, de facto. Ida-ne'e mak vítima loloos, tanba ita la hatene, ita sosa hanoin dehan ai-moruk kabu moras nian ka kanek nian. De facto, iha laran ne'e kontaminasaun ho ai-moruk sira seluk. Tanba ne'e mak ita husu mós ba parte ida-ne'e, ita tenke laboratóriu ida ka iha liuliu Ministériu da Saúde, tenke estabelese mós fatin ida, sentru ida iha aeroportu. Para sasán sira tama mai ne'e, la'ós de'it karantina ne'ebé mak atu haree ai-fuan sira ka oba sira ne'e. Pelumenus haree mós ba ai-moruk sira ne'ebé mak tama ne'e. Hodi haree. Mas ne'e item saida-saida mak ne'e. Ita bele haree mós ho servisu alfándega ninian. Ezatamente. Tanba ne'e maka ita mós kestiona ho momentu ne'e ita halo, ita kestiona servisu de alfándega nian. Tanba kualkér sasán ne'ebé tama tenke liuhusi alfándega. Ba rejistu item saida-saida mak tama iha laran. Tenke ba leno, ba leno, tenke depois X-ray ne'e. Agora X-ray ne'e sei funsiona ka lae? Se la funsiona, oinsá servisu manuál de'it, iha ida-ne'e mak Estadu mós hola parte iha violasaun direitus umanus. La fasilita, la fasilita ita-nia autoridade sira ne'ebé halo sira-nia funsaun. Tanba ha'u ko'alia loloos iha fronteira Mota-Ain, ita-nia X-ray la iha. Tun mai tenke sobu deskarregamentu sira-ne'e, tenke sobu tiha manuál, hotu tiha ne'e, depois mak sa'e fali, ne'e lori tempu. Nusá mak ita la halo X-ray ida halo di'ak para depois ita bele utiliza. Ida-ne'e pergunta ba ita, liuliu Ministériu das Finansas, atu haree kestaun sira liga ho ida tanba iha ligasaun ho alfándega ne'e, tutela iha Ministériu das Finansas, oinsá maka atu bele haree ba ida-ne'e, atu asegura katak sasán sira ne'ebé mak tama ne'e, sasán ida ne'ebé mak seguru, seguru no la fó perigu ba sidadaun sira-nia vida. Liuliu iha saúde no isin. So ita haree, se ita haree fila fali ba parte seluk, por ezemplu, ho seguransa, risku ba seguransa iha rai-laran. Se droga ninia movimentu, sirkulasaun, mak kuaze uza iha autoridade lubuk ida liuliu hanesan ema sira na'in-sia ne'e la'ós mai husi background família ida ne'ebé mak baibain, ou komunidade baibain. Entaun, ne'e signifika katak alargamentu ne'e fahe haluan tan rede ne'e iha fatin-fatin no sira bele uza no ne'e ameasa ba ita-nia seguransa iha rai-laran. Bele hamosu konflitu oioin, bele hamosu vandalizmu oioin, ita-nia sidade laran no ne'e ameasa mós ba ita-nia dezenvolvimentu. Sin, tanba ne'e maka ita tenke ajuda ita-nia autoridade seguransa sira, fó kondisoens. Ita la'ós hatene ezije de'it sira-nia servisu, mas ita mós tenke fó fasilidades, ho kondisoens mínimas para atu asegura katak servisu ba prevensaun, ba kombate krime transnasionál, krime ida-ne'e, ne'e transnasionál. Loos. Crime. Entaun ne'e tenke iha kapasidade ida. Tanba ita ta'uk to'o tempu ida, droga sira mak sosa fali ita-ninia autoridade seguransa sira. Tanba la segredu Indonézia, ema nia polísia sira mak sai fali bandar. Oh, iha Indonézia, iha Malaysia, Malaysia. Loos. Tanba ne'e, rai ki'ikoan, ita besik malu viziñu, se ita la segura didi'ak ho fó kondisoens didi'ak ba ita-nia ajente Estadu sira, probabilidade, iha futuru la'ós agora, mais tinan 20 ka 10 mai tan, ita iha problema, ita-nia autoridade seguransa sira ne'ebé devia sai garda ka sai protetór ba defende ema nia moris di'ak ne'e, liuliu saúde ne'e, seguransa, saúde, seguransa ne'e. Bele sai fali hanesan autór ba sira-ne'e, matéria sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita kuidadu tebetebes, atu ajuda liuhusi, liuhusi polítika Estadu, hodi fó kondisoens ba ita-nia autoridade seguransa sira. Em termos de fasilidades no koñesimentu, sira tenke iha koñesimentu ida di'ak. Koñesimentu ida di'ak. Tanba ita ko'alia kona-ba krime organizadu, rede sira-ne'e, sira la uza kareta ida de'it. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu. Sira husi Comoro mai, sira bele uza kareta 10 ka 20. Sira tanba atu halakon pasa ba malu, pasa ba malu, para ho ema ne'ebé la hanesan. Dala ruma ita kaer sira, sira la hatene sé mak lori mai. Ya, loos. Model filózofu anggur. Sira uza ne'e. Jadi sira la hatene malu. Jadi difisil ba autoridade seguransa ne'e atu dezenvolve informasaun atu kaer. Atu halakon de'it be, sin, evidénsia, evidénsia ne'e. Tanba ne'e mak sira fasil troka kareta, troka ema, rekruta ema. Agora situasaun ida agora, ho ita-nia dezempregu ida aas loos, ita ta'uk mak ita-nia joven sira-ne'e monu ba bele lasu monu sira-ne'e ba iha lasu sira-ne'e tanba. Por ezemplu, lori de'it buat oan ida la to'o kilu ida. Grama hira de'it nia tawar, nia halo kontratu fó 1500 dólares. Ema bele monu iha momentu ida. Mas loos duni, droga ne'e karun, droga. Karun. Droga karun tebetebes. Nia karun tebetebes, tanba ne'e maka kestaun droga, ema ne'ebé mak pemakai ne'e la'ós ema ki'ik. Iha informasaun ruma ka lae, iha osan. Liuliu ho kolega na'in sia ne'e, suspeitu na'in sia ne'e, kada grama ida sira hola hira karik? Ida-ne'e mak ita la hatene, tanba ita labele halo espekulasaun, tanba orsida ita la hatene ninia. Tanba depende ninia grama ida nia kona hira, ne'e ema sira fa'an dor ne'e mak hatene. Oke. Maibé em prinsípiu, karun. Karun. Ya, sabu-sabu ne'e, ne'e mós karun loos. Ya, no ita haree se ida-ne'e akontese movimentu be droga ne'e iha Timor hahú buras, ne'e signifika katak Timor bele sai fatin tránzitu ba droga. Sin, ita rai ida ki'ik no ho kondisoens seguransa ne'ebé mak ladún natoon, ita-nia tasi luan, se iha probabilidade ema bele liu husi área marítima. Bele mós liu husi ita-nia fronteiras terrestres, se ita aperta iha aéreo, sira bele uza kanál rua seluk, kanál marítima no kanál terrestres. Terrestres. Entaun saida mak ita bele halo, ne'e mak servisu kooperasaun bilaterál sira entre Indonézia ho Timor-Leste, BNN, ho ita-nia PNSIC, ka ho PCIC. Ou ho Austrália, ho Timor-Leste, ho Austrália nian, Federal Police Austrália nian, por ezemplu, iha bele servisu ba prevensaun. Tanba se ita la asegura, ita la servisu tátika aprosimasaun, tátika bilaterál ba kombate ida-ne'e, se ita hanoin katak ita mesak ba servisu ba prevensaun no kombate krime transnasionál ne'e, ita sei la konsege, ita sei la konsege tanba primeiru ita haree kona-ba ita-nia kondisaun. Sin. Ita-nia kondisaun atu bele proteje, no mós kondisaun atu bele salva, atu sasán sira la tama ne'e, la iha. Sin. Hanesan ohin ita-nia alfándega ninia be. Sin, tanba ne'e mak ita imajina, nove kontentór tama iha ita-nia portu, ne'e la'ós tama iha be Batugade ka tama iha Lospalos ka iha ita-nia Kairabela ka iha Betano ka iha Suai, ne'e tama iha kapitál. Loos. De Timor-Leste nian, ho kuantidades matéria-prima. Ne'e risku tebetebes, ne'e risku. Ne'e risku tebetebes ba futuru, se agora mak ita la konsege. Pergunta mak ne'e, agora ita hakarak hatene, matéria-prima sira-ne'e agora ne'e iha ne'ebé? Iha ne'ebé? Iha ne'ebé? Mas no momentu ne'ebá mai husi ne'ebé? Indonézia ka? Ita la hatene, ita la hatene mai husi ne'ebé. Agora, derrepente, to'o iha Timor, dehan iha matéria-prima ba droga nian iha kontentór sia. To'o agora nia paradeiru ne'e ne'ebé? Ha'u ohin hanesan ohin ita dehan, ita ta'uk mak matéria sira-ne'e mak bele agora espalla. Espalla, tanba ita la fó, sin, ita la segura, ita la fó seguransa didi'ak, Tanba COVID-19 ne'e, ita tau atensaun tiha ba COVID-19, ita ignora tiha, entaun ema sira-ne'e bele utiliza. Tanba krime organizadu sira-ne'e haree iha ita-nia momentu ida. Espasu sira ne'ebé mak sira tama. Tama, ya. Ne'ebé ema sira-ne'e halo modelu hanesan na'ok-teen. Aktu ilísitu sira-ne'e haree momentu ida ne'ebé ita la preparadu mak sira tama. Loos, loos. Tanba ne'e asaun ida ne'ebé extra. Ya. Ne'ebé ita tenke halo kuidadu, observa ema sira-ne'e. Tanba iha prinsípiu ida, prezunsaun inosénsia, no mós ita labele kaer sala ema ne'e mós ita viola ema nia direitus umanus. Agora, iha neste kazu, iha prova. Yep. Iha prova hatudu. Ne'ebé ita hakarak haree kontentór sia, 200 kilograma ne'ebé mak polísia kaer, oras ne'e ne'ebé asegura ona ka lae. Justisa, segredu justisa sin, mas matéria sira-ne'e ita presiza Ita tenke ter. Kuidadu. Agora, se tau ne'e iha matadouro karik, oinsá atu konserva. Ya. Tanba tenke haree konserva ita-nia laboratóriu sira para depois to'o ikus, ita ta'uk to'o ikus, Ministériu Públiku nia akuzasaun la forte, tanba ai-moruk ninia, ita dehan saida, forsa ka, ninia tun ona. Tribunál bele anula tiha dehan, ne'e la'ós ai-moruk lanu, ne'e ai-moruk baibain. Entaun tanba ne'e mak tenke konserva, asegura objetu sira. Loos. Ora, iha ho kapasidade kontentór sia ne'e maka ita kestiona, tanba mós ha'u ko'alia ho ita-nia membrus balu, ne'ebé servisu iha área servisu intelijénsia, no mós unidade marítima, sira lamenta ne'e. Ora, ita kaer tiha, depois ba tribunál halo asaun. Sira ona, epá, ne'e mós hanesan sira dala ruma insatisfasaun, sira dala ruma, ita la fó valór ba sira-nia servisu. Ita ezije sira atu halo prevensaun no kombate, atu asegura direitu saúde ema hotu nian, mas se desizaun judisiária nian ne'e kontráriu fali ho saida mak sira-nia esforsu. Liuliu desizaun sira hanesan ho kazu neste kazu. Ne'e ita bele haree hanesan tendénsia iha manipulasaun, ka iha tendénsia ruma ne'ebé mak bele refleta ba insatisfasaun sira ne'ebé ita-nia parte relevante sira halo. Ezatamente, ka dala ruma, ita-nia, por ezemplu, ha'u fó ezemplu seluk, hanesan krime normál, violénsia doméstika, ho krime joven sira ataka malu. Dala ruma, ema baibain uza númeru emerjénsia 112 ne'e, hodi habosok polísia sira. Oke. Enfin, polísia lakohi bá. Oke. Kolega sira keta halo hanesan ne'e. Sira lakohi bá, tanba dala ruma to'o iha ne'ebá ema la baku malu. Ida-ne'e mós. Entaun to'o tempu, to'o tempu ida akontese duni, polísia la fiar. Mate tiha mak mate tiha polísia, mate tiha mak ami bá foti. Dala ruma ita telefone bá dehan, mate tiha mak ami bá foti. Dala ruma. Tanba sira hatene ida-ne'e keta bosok. Entaun situasaun sira-ne'e, ne'e hanesan esperiénsia ruma. Ita hatudu katak desizaun ka servisu ba prevensaun ne'e ita tenke sériu. Oke. Sériu para depois, dala saida, salvaguarda ita-nia futuru rai ida-ne'e nian. Yep. Jadi kolega na'in-sia ne'e tenke hetan konsekuénsia husi ida-ne'e, sira tenke iha reabilitasaun ba sira-nia saúde. Ita hatene katak psikolojikamente sira-nia família hetan kebra. Loos, loos. Tanba hetan bully ka, hetan ema hateten aat iha sira-ne'e. Maibé ba ita-nia parte ne'e, ita hakarak haree tanba ne'e responsabilidade kriminál ne'e individuál. La iha inan ida, la iha família ida maka eduka nia oan hakarak bá haruka nia bá komete krime ne'ebé la di'ak. Maibé ne'e tanba nia joven, nia rasik halo desizaun ba nia an, ne'e krime ida ne'ebé imputa ba ninia personalidade. Klaru. Maibé iha aspetu problema sosiál, krime sosiál, ka justisa sosiál ne'e, husi perspetiva ema hotu ne'e, ema sempre kestiona kona-ba ó-nia moris di'ak, bele ema haree balu tanba ne'e bele sai ona produtu polítiku ba ema polítiku na'in sira, maibé ita lakohi haree buat ne'e hanesan polítiku. Ita hakarak haree buat ne'e hanesan asuntu direitus umanus, mós asuntu legál. Para depois atu asegura katak ita-nia desizaun hotu-hotu ne'e labele fó prejuízu fali ba ita-nia Estadu, no mós labele fó prejuízu ba ita-nia joven sira. Se ita-nia desizaun ne'e, tanba desizaun juís ne'e nu'udar iha filózofu be ita-nia prizaun ne'e, la'ós atu ba kastigu ema, atu ba eduka ema. Eduka ema. Entaun, filózofu ida-ne'e ne'e, maka oinsá atu orienta ema ba aprende, halo reflesaun, depois sai mai, bainhira nia sai mai, ita bele prova, kolega sira ne'ebé mak tama tiha prizaun, depois sira sai mai, sira lakohi kedas pratika hahalok aat sira-ne'e. Tanba iha viziñus, iha kolegas, balu uluk ita ransu hamutuk, sira komete halo krime neglijénsia, ka oiha tuda malu, ka asaltu malu, ikus sira tama komarka, ikus mai, kuandu ema ko'alia kona problema, sira imi ko'alia ba para imi bá sente, ami sente ona, tanba ne'e sira arrepende, sira arrepende. Ita bele haree múzika Matebian Juga Gama nian. Ne'ebé fó lori ita ba reflesaun, ne'ebé husu ba ita hotu hanesan futuru rai ida-ne'e. Ita tenke hadook an husi hahalok aat sira. Ita hatene katak ita-nia família na'in hira, na'in sia, ne'ebé mak ohin loron nia oan hetan problema, psikolojikamente la'ós de'it ba sira na'in sia, maibé família mós hetan, klaru, hetan problema. Maibé dala ida tan ita husu ba públiku atu haree katak responsabilidade kriminál ne'e kolega na'in sia ninian, la'ós família nian. De faktu, iha problema sosiál, ema bele liga ho sira-ne'e, tanba balu aman, balu hanesan sei ministru ativu hela, balu mai husi ida-ne'e, maibé iha, ita sei haree buat ne'e ho objetivu, ne'e. Mas katak importante mak sira, família forsa nafatin atu hasoru situasaun ida-ne'e, maibé mós enkoraja sira-ninia oan ne'ebé pratika duni krime atu bele respeitu ba konsekuénsia ka hahalok sira ne'ebé mak sira komete. Sira tenke ajuda. Atu nune'e bele ajuda mós prosesu ne'e, prosesu ne'e. Sira tenke ajuda, karik ita komprende, tanba ema matenek sira, ema sira ne'ebé maka baibain iha servisu hotu, dala ruma sira-nia oan hela mesak iha uma. Sira hasoru malu kalan de'it, dala ruma lae tan. Fila mai kolen, ida-idak tama kuartu toba, labarik sira ida-idak buka nia vida. Entaun ikus mai sira tama iha situasaun sira-ne'e. Relasaun saudavel, komunikasaun nakloke, ativu, ne'e tanba dala barak ita la, família la tuur hamutuk iha meza, han hamutuk hodi komunika ba malu, atu rona dehan novidades ruma labarik oinsá ohin. Dala ruma nia bá eskola duni ka lae, ita bele haree nia notas. Se bá eskola, ohin hakerek saida. Pelumenus ida-ne'e ita halo interasaun, komunikasaun familiár tenke kontinua. Ne'e nu'udar modelu kontrolu. Maibé ita labele limita sira-nia liberdade atu aprende. Maibé ita tenke hatene sira bá ne'ebé. Ida-ne'e importante liu iha mós, iha prosesu sira-ne'e, para depois labele limita ninia prosesu aprendizajen. So, karik ikus atu ita-nia dada lia remata, dala ruma ita hanoin, tanba sá mak ita-ninia joven sira-ne'e ne'e bele to'o pontu ida, to'o momentu ida, sira konsege uza, ka sira konsege envolve iha droga. Além de dala ruma karik mai husi kontribuisaun família ne'ebé karik ladún fó atensaun. Ou dala ruma karik iha ambiente. Ou dala ruma iha fatór sira seluk. Mas se ida-ne'e akontese ita-nia sosiedade ne'ebé maioria fó liberdade barak liu ba mane sira. Ida-ne'e bele mós sai hanesan tendénsia ida atu kontinua akontese iha ita-nia sosiedade ka lae? Sin, mana. Kestaun, ita ko'alia kona kestaun liberdade ne'e, liberdade em termos de regras. Mas ida se agora kolega sira ne'ebé mak uza liberdade ida sem regras ne'e ita bolu libertinajen. Libertinajen, ok. Libertinajen, ita moris sem regras. Sem regras, ok. Iha sosiedade ida la konsege uza, uza, la konsege liberdade tuir dalan ne'ebé di'ak, bele fó prestíjiu ba nia an, asegura nafatin ninia família, nia naran di'ak ba aban-bainrua. Tanba ne'e maka ita uza liberdade sira responsabilidade. Atu hatene koloka ita-nia an oinsá para atu asegura nafatin ita-nia naran di'ak, ita-nia futuru, liuliu saúde ita-nian. Tanba saúde ne'e só ita-boot nian de'it. Doutór bele ajuda ita 25%. Kuandu ita moras, ita-nia amá ho nia apá sira mai koitadu, ita-nia kolega di'ak sira, ita-nia doben mai ne'e, ai koitadu, tanba sá mak moras. Koitadu. Storan ne'e, la'ós xikra ne'ebé nia bele muda sai husi ita-nia isin. Só nia ha'u reza ba ó atu di'ak, enkoraja ó atu hein mai moruk. Mas moras ne'e, ó rasik mak sente. Entaun di'ak liu ita hadook ita-nia an sira husi hahalok aat sira, no mós ba Estadu atu haree kondisaun, iha ona ne'e esperiénsia atu hamosu sentru reabilitasaun ba ema sira konsumidór sira-ne'e. Ba ita-nia joven sira konsume tenke reabilitasaun. Tenke edukasaun beibeik ba ita-nia sosiedade kona-ba ai-moruk sira, sira-nia papél, liu mós Ministériu da Saúde, inklui ministériu sira seluk ne'ebé mak iha knaar importante liga ho futuru joven sira-nian. Bele mós iha ita-nia edukasaun. Sosializasaun ba Ministériu da Edukasaun bele halo edukasaun sívika ba ita-nia joven sira ne'ebé mak adultu, ne'ebé mak sei eskola iha primáriu, liuliu iha sekundáriu, pré-sekundáriu, no nivel universitáriu, atu hatene kona-ba tipu ai-moruk sira ne'ebé kontrabandu. Para ne'ebé labele, tanba ne'e mós fallansu husi ita-nia Estadu durante tinan 20, ita la konsege asegura ajuda ita-nia joven sira atu komprende. Tanba ne'e mak ita-nia joven sira, de faktu, kontabilidade iha nivel mikro ne'e responsabilidade sira-nian, mas iha responsabilidade makro ka Estadu ne'e, Estadu iha responsabilidade atu halo ida-ne'e. Papél importante atu hakonu sidadaun sira-nia direitu. Liuliu kona-ba direitu de informasaun ne'e prevee iha Konstituisaun, Estadu iha obrigasaun atu fó ida-ne'e ba ita-nia sidadaun sira relasiona ho ai-moruk sira ne'ebé mak kontrabandu. Polísia nia servisu de'it la to'o, tenke servisu ho ita-nia autoridade sira seluk mak Ministériu da Saúde. Atu fó edukasaun no mós sosializasaun, além de mós Ministériu da Edukasaun ne'e buat ne'ebé importante ba ita-nia sosiedade. Se ita la konsege halo ida-ne'e, mai ikus mai sai ameasa ba ita-nia nasaun, ba ita-nia an, ita-nia sosiedade, ita-nia dezenvolvimentu pesoál no jerasaun sira tuirmai. Tanba ne'e maka Estadu labele uza de'it buat ida ideál sa. Ideál de'it. Haree ema kalau sala ona ita lori de'it baku malu. Mas tenke haree oinsá mak atu antesipa. Ita la ko'alia ba sira na'in-sia nia vida. Ita ko'alia prevensaun daqui a 20 anos depois ne'e Timor-Leste hanesan. Tanba iha posibilidade ho frajilidade setór be seguransa, ita-nia fronteira be luan ho ekipamentus ne'ebé mak ladún natoon, ne'e sei ba sai fatin ba tránzitu droga, no iha fatin ida-ne'e bele lori dalan ba konsumu aas liu iha ita-nia rain. I ema sira be sei sai hanesan vítima liu mak ema sira be la iha osan, sira sei la uza, mas sira sei sai tengkulak ka ita bolu hanesan sira be maka lori sasán ne'e ba fatin ida ba fatin seluk ne'e. Sira sai pengedar ne'e. Tanba ida-ne'e nu'udar servisu ida ne'ebé kmaan, maski risku. Maibé osan boot. Maibé osan boot. Entaun Estadu tenke hanoin, haree ona ba metade husi populasaun Timor ne'e maioria joven. Entaun Estadu tenke hanoin ona, adapta an iha sékulu 21 ne'e, nesesidade joven nian ne'e mak saida. Tenke haree, ada ita labele ukun ida ona, ema avansa sékulu 21, ita sei hela sékulu 19, ne'e labele, tenke adapta, ya. Oke. Oke, so ita-nia dada lia ho maun Inu to'o iha ne'e, ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho maun Inu, ho tópiku ne'ebé karik la hanesan, asuntu direitus umanus, problema sosiál, joven, no sira seluk tan. Entaun, obrigadu barak ba kolega sira no nafatin sintoniza iha ita-nia kanál ba informasaun sira seluk tuirmai. Liuliu ba iha família suspeitu na'in-sia ne'ebé mak daudaun ne'e virál hela, nafatin forsa, no mós kontinua eduka ita-nia oan no membru família atu nafatin respeitu ba iha prosesu jurídiku ne'ebé mak la'o hela. I hanesan baibain, ami sempre iha, ami iha rekordasaun hanesan pintura ida ne'ebé mak ohin live painting husi ami-nia ekipa Mundu. So, ida-ne'e maka pintura. Espera gosta, mas hanesan ka lae? Luar biasa. Luar biasa. Dan dalam biasa. Oke, obrigadu barak. Oke. Entaun, di'ak kolega sira, obrigadu barak dala ida tan i até próxima.